Presentito co e man in man, e ghe voe a so caenina, e ghe voe a so medaieta. Oro baso, sa! Però intanto quanto toca spenderghe, co ghe ne xe de manco pa e scarsee. A mi me lo dixe, comare. E me sa che stavolta ghe tocarà fare ricerca archeologica dentro el regipeto, eh? Par tirar fora i ultimi schei che resta. Vegno subito! Scusate, ai stramasi! Anca subito, sa, comare, bona tosa, bisogna che se rangia a farse tuto, sa, parché mi go sto mal de schina, cara. E xe ndata dal dotore setimana scorsa. E che ga dito che ga el nervo asiatico. E che ga anca catà e piastree base. Bongiorno, siora Nene. Ciao, Liseta, xeo pronto el me vestito? El xe pronto. Se a ga do minuti che cavo le pasiture e ghe dago. Varda, a mi me basta anca pa stasera, seto. Me so intardigà anca masa. Bisogna che cora a casa a metere su el castrà, se no ancò de mezogiorno e dentiere podemo metarse in scarsea. Arivederci. Oi, Zeta, toca ancora Piereto? No, go sentìo de là che studiava e predicava so i carbonari. Ciò, cosa ghe insegni so che scoe anca i carbonari? Scolta, vuto che voia na s-cianta de cafè? Ah, sì, sì, mama, che no so sentìo. Sì, ghe n'è na s-cianta, vara, xe ancora tiepido, vara. Ara, ndare pian col sucaro, che ghe n'à abastare anca pa to zio, eh? Ara un po'. Maria Vergine, stamatina me cugnà se cascava a leto. Salva. Na note dai, ma dai, bisogna far verificare el materaso parché adeso che rompe gambe, sì. No go mai sta roba tuta stanote. E quando che tacavo fin su co e ale, invece che me apariva el specio dela siora Zanze. Ma che me ga fato sarare i oci tuta la note, ciò. Incubo continuo. Varda. Ciapa qua sta doseta de cafè. Grasie, cara, grasie. Parché? Scorteo? No, parché l'è poco. Grasie. Papi. Dime. Stanote go vuo na pensata. Anca mi. No zogo più. Basta, andemo anca al Totocalcio. Eh no, papi. Varda che questa no xe na pensata, xe a ritirata de Caporeto, eh. Sì, sì. Varda che xe quando che